Jepuru khoroksa bwrwi romphere jakmani koktwma public rokni bwskango khwnaka hwnkhe social media Facebook WhatsApp Twitter omo hai platform o joto jagao no viral wngwi thango tei o bwrwi romphere jakmano twiwi joto borok rokno tungphulalaio tei bini bagwi justice rok sanlai lama lamao hibo himlaio. Omo haike no social media rogo bo kwbangma no justice hinui o bwrwini bagwi justice sanlaio. Hinkhe joto media tei joto desh state rok joto eklogi soman baksa yapri selaiwi justice sanlaio khoroksa bwrwini bagwi. Tei demand khlailaio tabukni bisingno justice mannani nangnai tei je omo hai samung sitra tangnai rokno bo pasi rinani nangnai kwrak majra saja rina nangnai omo hai khlaiwi demand khlailaio lama lamao ongkhor laiwi. Hinkhe omo hai wngnani bo nango chini desho tei omo haike sanai justice rok bo mannani nango obo kaham kokno phiaba omo kahai no ulta wngkha hinkele norok tamo sanai omoni byaparo jodi no chula wngwi paal bwrwi rok bai romphere jakka hinkhe omorokni bagwi khe kebo justice sannai de tongno. Tei si hamya samajni pressure khoroksa chula wngwi o kogrokno twiwi sabo sara glak. Tamoni hinkhe bo khoroksa chula wngwi o kogrokno twiwi sawi bo manglak samajni borok rokno tai si sabole aborokno twiwi a kogrokno twiwi bisas khlainai tongnai je khoroksa chula wngwi bwrwi dol dol bai romphere jakka o kogrokno kebo phano bisas khlainai tonglak ulta se bono ulta blame khlai rwnai je nwng bwrwi no rompherewi ulta omo haike buino dosh rwwi tongo hinui. Khaksa phaising hinge to samaj rok omo hai kogrokno jibono phano gosi glak tei khaksa phaising hingekhe samajni borok rok omo hai bad comment rok bo khlainai tongnai je nwng chula wngwi belai kheno tongthokna omo hai khlaiwi bwrwi rokno rompherenani nanglia omo hai rok kogrok kwbangma no sanai tongnai. Phiaba je khoroksa chulan logi omo hai gotna gotika bo bahaike omo hai problem rokno face khlainai tei bwskangni jorao thangwi bo bahaike bini bihik eba nokni borok rokno omo hai kogrokno khulugwi sawi mannai. Omo hai kwbangma kok hwijak rok tongo je khoroksa chula wngwi omo hai kogrokno jibono sara gya. Tinini story o omo hai gotna no twiwi no sana thangwi tongo Delhi ni khoroksa chulani. Omo wngkha real story omoni slai swkang bo ang video kaisa o obono twiwi no remani tongo baksa baksa nugui mankhana tei baksa baksa nugya phano wngwi mankhana. Phiaba teisa haino hai ang o video no twiwi no swnamna hine uansukha tei je nugya rok obono twiwi naibaidi kaham khlaiwi. Norok o video no naiwi ani kogrok no khwnamani yagulo belai kheno joli jangnai je o story rok no nugui khwnawi je khoroksa chulani bagwi omo hai bote justice kwrwi yakhiba kebo bisas khainai kwrwi omo hai kwbangma swngmung achai phainai o video ni bisingo hinkhe phaidi bisi yang ayang kok sayakarwi video ni main point o thanglaisinai. Hinkhe video no chengnani swkang jotono no koinani muchungo ani channel o kwtal hwnkhe channel no subscribe khlai di tei pas ni bell icon all no sinano bo tapok di tamni hinkhe jotoni slai swkang norong thani ani video sogwinani bagwi phaidingake bisi yang ayang kok sayakarwi video no chenglaisinai. O kahani eba kheba o story poila sekjakmani 17 August 2023 ni simi khoroksa normal family ni borok bini bumung wngkha sorop bo khoroksa delivery boy ni samung khlai tongo tei o delivery khlaina thangtani no bini thani o bini loge o emon je gotna gotinani nangkha o gotna rokno khwnamani yagulo norok bo belai kheno joli jaknai. O sorop bumung gwi delivery boy bini uporo no joto nokni chana nungnani defend tamni hwnkhe soropni bini bufa koek bochor swkang no borok no yakarwi o langma no o swngchar no yakarwi kwlangwi thangkha tei nogo tongo bini khoroksa cherai 5 bochorni bini hanokjuk tei bini buma o sorop hwnkhe to kaijaya kho bo delivery boy ni samung khlaiwi bini family no pusiwi tonio haike no bo salbrumni kahai phungni simi ongkhorwi thango delivery ni samung khlainani bagwi bo haike no bini study rok
college rok complete khlai tongo o delivery ni samung khlai no bo phungni siming angke কোনো pro delivery samung khlaio jodi college rok kle hingkre hingangke college rok tongkhang hingke sarik jorao deliver khlaio omo haike no bo delivery ni samung khlaiye rangke sipni saman ma bai bini college study ni fees rok jomareo tei buma tei bini hanok jukno bo chari khani oi pusioi toni o bo saksai chungno abo haike no salsa salprom ni kahai no college thangka college ni thangoi bo nogo kifilkha tei pasta di kahaio sairik sanjani bo afro deliver ni bagoi ongkhor katei je jagao bo main lamao bothago ar jagao bothagoi tongkhabo tei ar jagao bini baki deliver boy khlainai borok rok bo phaibekha tei ar jaga borok paal baksa khlaiui kok salai tonglaikha ar jorao borok salaikha delivery je khlainai order rinai rok bo kom tei salary bo o maso belai no kom ongnai hini salai tolaio phiya bo sorok ngangke ok kok sawi tongmani jorao no belai no depression khlaijak tamni ngangke college ni fee rok bo joma rinani tei se nogo bo chubanani nango oboni bagui belai no bo bising depression bo khlaijak tai se o manto rang bo kulokya abagui bo wanajagui tongo saksai chung haibano bisi order krei phano bo adino samung khlaika horni 12 ta jora tei 12 ta di kahaya no bo delivery ni samung khlai nogo kifilmani jora adino hingangke amsuk order krei bai kisa bo set ongjak tei a jorao no bonogo kifilui tongmani jorao bini mobile o kaisa bwrwi ni sabumungoi order rimani notification sokpaikha tei omo nokmani logi no bo direct restaurant no thangoi je order rimani o manui no naharui ongkhornani naikha phiya ba bo a jorao teisa haini hai wansugui naikha khoroksa bwrwi wngoi amo bo hor amsuk kuthuk jorao chikonsa burger abo bo amsuksa hakchalo haksal wngoi chikonsa burger se order reo hini bo belai no wanajakma hai wngkha a jorao kaisa chikonsa burger tei around simi 10 km haksalo thangoi deliver khlainani nango haibano bo o deliver tlangoi thangkha o manui no tlangoi deliver khlainani hinui tei a location no thangoi sogoi mani yagolo kaisa kotorma building tongo ar jago thangoi bwthagoi ka tei ar jagani bwrwi khoroksa ongkhorui food je order rimani o manui len harka phiya ba rang tubuya hingke o delivery boy no or jaga no tongra di ang rang tubui phaigra na hinui bini manui no tlangoi thangka hingke tei bo a jorao o mohai kok bo saikalango nung hapaina hingke hapaimano ang rang na hagana hinui phiya ba o delivery boy apro saka ang habia ang or jaga no tongano nang rang ri rifaidi hinui phiya ba ar jorao horbo belai khini kuthuk lamo bo kebo kori andra gundra tei abagui no bo nok bisingo mini logi habai thangkha tei habai thangmani yagolo nok kotorma o ar jaga nukha bwrwi rok mama party khlai tongmani phiya ba omo tamo kahai haibano bo yang ayang bisi wansuya karui bini bokhorogo agini simino kaisa wansumung tongo depression hapsa je phung ai college thangnai college thangui phaiui income rang rok ajiui nogori phaiui nogo bo chana nango o kogrung no bini bokhrogo choliui tongo chela aro asugui tongkha guest room o aproke no bwrwi nok bisingo manui rwoi teisa a guest room o haiproke no bini je phataro je ongkhorui kok kaham ke sama hai manui order rwoi nahapuro hingangke abroni hai body language rok tongliya joto change wngoi paikha ajrao hingke bo belai no chua ke pektrang wngja tei kok saparok bo belai no aggressive hai wngja abro saka o delivery boy no angno no rang renai tei o burger ni slai no bisi dam renai jodi nungsung bai party join khlaika hingke o kok no tui saka a jorao bwrwi omohai kok sama bai kubuni jodi chela tongkha hingke borok gosibai paikhamu je party join renani phiya ba bini bokhrogo hingke alada pressure no tongo bo a jorao kok no phirogui saka ang khong ai college thana nango college phirok joma nango party join khai mangla khinui mana khlai rekha logi no।